erkiteken dahin pelayanen. Perpulungen si nilai Tuhan Yesus Kristus, salah sada kemalemen ate, salah sada kebahagiaan, salah sada keriahen ukur sebagai orang tua, banci sikataken, uga kita banci mengikuti perkembangan, pertumbuhen, kegeluhen anak-anakta, baik secara fisik, baik bas sikapna, baik secara pengetahuan, bage ka pe terlebih bas kinitekenna. Tentuna adi banci si inget-inget, mulai dari tangisan pertamanya, mulai kita mamah-mamahi ia man, bage ka pe, bage ia erlajar erdalan, kiam, erlajar ngerana, ngoge, seh deba enggo ka tamat kuliah, deba enggo ka erdahin, deba anakta enggo ka erjabu, mungkin deba anakta ka pe enggo ka njayo, ras seterusna. Enda ngatakenca, adi si alami, si idah tumbuh kembang anakta si bage rupana, jadi sada keriahen dingen jadi sada penggejapen. Maka kepeken lit nge Dibata si masu-masu dingen si ngarak-ngarak kita i bas gedang-gedang geluhta. Perpulungen si nilai Tuhan Yesus Kristus, tentu pe adi si bage ka sebagai kita kalak si erkiniteken, sebagai anggota i bas salah sada gereja, tentu kita pe meriah ukurta ngidah tumbuh kembang gerejanta. Ngidah tumbuh kembang gerejanta, ngidah tumbuh kembang GBKP enda. Enda tanggal 23 Juli. Maka nai i bas tanggal 23 Juli tahun 1941, lit me sada rapat antara gereja ras misionaris Belanda. Guru evangelis si lit bas gereja bas kalak Karo. Janah rapat enda ilakoken i Sibolangit. I je Pendeta Van Mulswijk diangkat sebagai ketua ras guru agama L. Tambun sebagai sekretaris. Janah i bas rapat enda terjadi me sada perubahan si mendasar i bas kegeluhen GBKP, GBKP Njayo. GBKP Njayo, adi biasa adi anak-anakta njayo perban mandiri me kin. Enggo lit rumahna, enggo lit kudinna, enggo lit belanjana, maka njayo ia. Tapi GBKP Njayo labo perban mandiri, labo perban lit, tapi ipejayo. Ipejayo erkiteken peralihen kekuasaan Belanda ku Jepang. Peralihen kekuasaan Belanda ku Jepang, e maka Belanda mpejayo GBKP, mpejayo GBKP. Aminna gia lenga bo layak njayo. Aminna gia bo lenga. Tapi i bas si dehe, maka i bas rapat enda ndai, i jem terbentuk Sinode Gereja Batak Karo Protestan, si i je ka pe itahbisken dua kalak pendeta, e me Pendeta Palem Sitepu ras Pendeta Thomas Sibero. Ras i bas pertama si de, i bas pemena ndai, maka kalak GBKP ikataken lit 5.574 kalak jemaat, ras dua pandita itambah piga-piga guru. Dua pandita ras itambah piga-piga guru. Perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus, sendah 23 Juli 2023, GBKP enggo berusia 82 tahun. GBKP enggo berusia 82 tahun. I bas GBKP enggo berusia 82 tahun, genduari GBKP lit 318.308 jiwa. Gua kena ngogeken cenda. 318,308 jiwa. 300.000, 18, 308 kalak. E gundari kalak GBKP, i bas si 5000 kalak si bas pemenana ndai. Adi mbarenda dua pandita tambah piga-piga guru, gundari lit 521 lebih pandita. Janah melala hal-hal si enggo berkembang i tengah-tengah gerejanta. Perpulungen si keluhen Kristus, tentuna enda i bas usia 82 tahun GBKP Njayo. Siidah tumbuh kembang gerejanta, semakin bertumbuh dan semakin berkembang secara organisasi luar biasa. Secara organisasi luar biasa. Adi pendeta si dua mere tangkuhken ndai, e Pangkas si Ngenderang, ia ka khotbah, ia ka nggalar, ia ka nikapken khotbah, ia ka ndarami si man khotbahen. Bage ia, e maka Nora kalak enda mere duana berusaha dengan usaha rumahen ataukah apa guna banci lit belanja panditana guna gawah-gawah. Kami Nora ndarami belanja pandita, gundari da kam pandita ndarami belanja Nora. Da kam bage ka ia, apana. Jadi, ya begitulah perkembangannya. Tapi perpulungen si Tuhan Yesus Kristus, pertumbuhan, perkembangan secara organisasi, tentuna ras-ras kita ngakui tidak akan memberi banyak arti adi la ibarengi kedewasaan jemaatna. Adi la ibarengi kedewasaan, pertumbuhan rohani setiap jemaat si lit i bas organisasi si bertumbuh ras berkembang ndai. E maka perpulungen si Tuhan Yesus Kristus, sebab sieteh sendiri, nina, dengan berlalunya waktu, semua ciptaan yang ada dalam alam semesta ini akan menjadi tua. Semua akan menjadi tua. GBKP yang berkembang secara organisasi ndai pe itu akan menjadi tua juga. Dengan menjadi tua berarti menjadi semakin lemah dan berakhir dengan kematian. Adi kegeluhenta manusia. Ras tentuna pengharapenta la bage nandangi gereja. La bage nandangi gereja. E maka, i bas gereja e, i bas kegeluhenta ndai, di samping usia semakin tua, i je pe kita ituntut untuk semakin dewasa. I je pe kita ituntut untuk semakin dewasa. Dewasa ertina jadi kalak si paguh, menjadi orang yang kuat, menjadi orang yang berpengertian, menjadi orang yang berilmu, dan menjadi orang yang bertanggung jawab. Jadi, samping kita menjadi tua, kita juga perlu kal semakin dewasa. Sebab memang banyak yang menjadi tua tanpa pernah menjadi dewasa. Malik nge bage me. Banyak yang menjadi tua tapi tidak menjadi dewasa. I bas hal rohani pe, i bas hal rohani pe. Bage kang memang, banyak orang Kristen yang menjadi tua tanpa pernah menjadi orang Kristen yang dewasa secara rohani. E maka perpulungen si kelenken Tuhan Yesus Kristus, bagin kata Dibata si jadi bahan khotbahta enda, Paulus begitu mengharapkan perkembangan iman bas jemaat Epesus, seh maka uga gelah banci semakin dewasa, uga gelah banci bertumbuh, ras ikatakenna semakin sempurna seperti Kristus. Lanai kap tanggung-tanggung e. Semakin sempurna seperti Kristus. Jadi pertumbuhan, perkembangan rohani ndai begitu sangat diinginkan, begitu sangat diinginkan. E maka, i bas ayat 13 ndai ikatakenna, alu bage dungna ersada kinitekenta ras penandainta kerina nandangi Anak Dibata, kita dewasa, janah dungna seh kita ku tingkat kedewasan Kristus si serta e. Kita jadi dewasa, seh ku tingkat kedewasan Kristus. Perpulungen si kelenken Tuhan Yesus Kristus, tentuna enda Kai si maksudken Paulus dengan erti kata dewasa? Kai si maksudken Paulus dengan erti kata kedewasan, seh ku tingkat kedewasan Kristus? I bas pengertin enda Paulus atena ngatakenca man banta bagenda. Bas pengertin Paulus, dewasa e ertina setiap kita, setiap anak-anak Tuhan, setiap kita si pulung bas ibadahta bas wari enda, sadar. Sadar kita, maka ternyata semua kita punya potensi. Si apai pe kita enda, lit potensi si ibereken Dibata man banta. E maka sadar ka kita, maka potensi si lit bas kita e la seri ras kalak si deban. Pemere Dibata si lit bas aku la seri ras pemere Dibata si lit bas kam. E maka ijelasken Paulus enda bas ayat 7 nina, man banta sekalak-sekalak enggo ibereken kengasupen si khusus, sue ras baginta si patut ibereken Kristus erpalasken lias atena. E maka megati sibegi kata da kam, setiap orang itu spesial. Bage kin ia. Setiap orang itu spesial. Perban Dibata mereken pemere si khusus, si hanya man bana. Man kalak si deban la lit. Dewasa ertina sadar, mengerti, melihat, gua gelarna, memahami bahwa kita dan setiap orang itu adalah spesial. Ras-ras kita ngatakenca, "Aku spesial." Kita spesial, teman TP spesial. E maka dewasa ertina, adi sieteh si e, maka la banci lang setiap anak-anak Tuhan, setiap kita ngataken bujur, "Aku beda dengan yang lain." Kataken bujur, "Aku spesial. Lit pemere Dibata si khusus man bangku, la lit bas kalak ka. La lit bas kalak ka, bas aku nca lit." Ikataken Paulus i bas ayat 7 ndai, ibereken kengasupen si khusus, sue ras baginta si patut ibereken Kristus man banta. E maka, i bas sadar kita si de, sikataken bujur man Dibata, i bas kita ngataken bujur man Dibata, tanpa harus iri dengan kespesialan orang lain. Tanpa harus iri dengan kespesialan orang lain. Lit deba jelma enda kam, bukna pinter-pinter bagi ijuk, mungkin. Bukna pinter-pinter bagi ijuk. E maka adi mecahi balon ate, lanai perlu mesera-mesera kal, deheri saja ia. Pemere khusus man bana. Lit ka deba kita, bukta la ka bage. Bukta, adi kataken kalak da kam megati perkis pe kesasar bas perban ergulung-gulung ka je si debanna kerina. Ola min si gesteng bukna ndai, "Ih, keriting min aku," tena. Si keriting bukna ndai, "Gesteng min bukku," tena. La bage. Sebab e pemere khusus si bereken Dibata man banta. E maka perpulungen Tuhan Yesus Kristus, e erti dewasa. Semua kita punya potensi yang diberikan Tuhan. E maka di semua kita punya potensi yang diberikan Tuhan man banta, la lit sada pe kita si punya alasan untuk tidak ambil bagian dalam setiap pekerjaan Tuhan. E ma jadi ngange kita. Tidak ada alasan apapun, la lit kai pe alasan man bas kita guna la ikut bagin, muat bagin i bas ndahiken dahin-dahin pelayanan si isikapken Dibata i tengah-tengah gerejana bage pe tengah-tengah doni enda. E maka dewasa ertina i bas potensi-potensi si lit bas kita ndai, guna kai e? Gelah kita banci saling bergantung. Lit pemahaman bas kegeluhenta enda, "Siapapun Anda, aku butuh Anda." Nah, kami pemahaman si de perlu kal tumbuhken kembali e. Kerna megati kita ngatakenca, "Aku la benen, kam la, Ya, tah gua ge istilahna ndai, ertina la pe kam je, ya, lo ke kai pe bas kegeluhenku enda, bagelah. E maka lebih keras asa si e, la ateku sada matawari ras kam ninta. Dah kam bage kap, dalam arti kata bahwa kita menyimpulkan kita bisa tidak perlu orang lain. Tapi potensi-potensi si ibereken Dibata man banta e ertina gelah kita saling bergantung, saling berbagi, saling melayani, saling mengasihi, saling memperhatikan. Saling memperhatikan. I bas erti mampu hidup dengan orang yang berbeda dengan kita. Setiap orang yang berbeda dengan kita itu adalah teman kita untuk saling berbagi, untuk teman kita saling ketergantungan, untuk teman kita bisa saling melayani, saling mengasihi, saling memperhatikan. Dewasa, mampu hidup dengan orang yang berbeda dengan kita ndai. Ma e kin dewasa, langa di anak-anak, dah kam megati kap anak-anak. Inget kami, ntah piga-piga bulan si lewat kami pendeta dan keluarga berangkat ku Tanjung Lesung. E maka dahndu pendeta gundari melala pendeta mbur-mbur, norana buren ka sitik asa pendeta ndai. Celit ka anak-anak, anak-anak ndai memang langsing denga. E maka berkat, das bus, kundul. Pendeta ras nora pe lanai siat bas kursi si telu. Dah kam bage dah. Bas mobil ah dah kam lit dua telu kursi e. Pendeta ras nora ndai lanai siat bas kursi si telu ah ndai. E maka, lo bage ya, kam nora ras anakndu, pendeta, darami ka anak kalak. Guna jadi temanna, darami ka anak kalak guna jadi temanna. La nggit anak kalak ndai. Ya bage. Ya, aku nggak mau, aku nggak kenal dia, aku nggak, siapa itu, nina anak-anak ndai, la nggit. Berarti adi anak-anak tidak mau hidup berdampingan dengan orang yang berbeda dengan dia, mage kin. Tidak mau berdampingan hidup orang berbeda. Anak-anak, kam pe adi ras temanndu si cocok e, cakap lalap cocok. Nenlah umurndu. Nin umurndu, bicara 73 tahun setengah pe anak-anak denga nge kam. Bage ya, bicara 73 tahun setengah pe anak-anak denga nge. Maka mampu hidup berdampingan dengan orang yang berbeda dengan kita. Dewasa si imaksudken Paulus. Maka i bas erti kata dewasa enda Paulus make istilah kula, tubuh. Tentuna enda ngataken man banta, sistem i bas tubuhta enda, i bas kulanta enda, e merupaken sada wujud kedewasaan si sempurna. Wujud sada kedewasaan si sempurna. Uga e ikataken wujud sada kedewasaan si sempurna. Sungguh aneh situhuna. Igung teruhne babah. Akapndu la aneh? Sebab si ndarat bas igung nari sitik pe la ntabeh bas babah. Ma bage? Si ndarat bas igung e nari sitik pe la ntabeh bas babah. E maka situhuna aneh nge adi nggit babah e datasenna igung. Perpulungen Tuhan Yesus Kristus, tapi la pernah, gua gelarna, babah e protes. La pernah babah e protes. Bage ka pe, adi si gargar-gargari ka dah kam bage kap ia. Matan nge si mereken hasupen man babah. Tan si mereken hasupen man babah. E maka babah la pernah curiga nandangi tan. Kurang-kurangina ka nge si man bangku e. La lit bage pernah bas babah e bagela. E maka tan pe la ka pernah iri man babah. Ia, aku naruhkenca lalap, ia naka enci si ngenanamisa. La ka ia iri. Jadi, e sistem bas tubuhta enda, e sistem bas tubuhta enda. Ertina, dewasa e. Bagaimana bas kerina kai si lit bas potensi si lit bas kita ndai, e la memisahken kita, tapi e erbahanca banci erdalan bagi sistem bas kula ndai. erdalan bagi si tembes kula ndai, maka ia bagi kata kami ndai, labo min situhuna pas igung babo babah. Tapi itulah yang membuat kita cantik dan ganteng. Bage kin, itulah yang membuat kita cantik dan ganteng. Cuba kari bandu gambar, babah lebe maka igung. Cuba kari bandu gambar, toh, cuba kari bayangkenndu, toh, guang kari e. Jadi, gua gelarna, meskipun la bagi si iarapken kita, tapi itu yang membuat kita sempurna, itu membuat kita indah. Itu yang membuat kita lebih lagi bisa berfungsi bas kegeluhen enda. Maka perpulungen si Tuhan Yesus Kristus, arah sistem tubuh ndai, maka dewasa si maksudken Paulus enda. Enda ngatakenca, adi istilah si deban, dewasa itu hadir, hadir. Uga hadir e, adi bas kulanta enda, adi lit ate si man dahinken. Adi lit ate si man dahinken, misalna Moria nggiling Cina, bage kin. Metehndu nggiling Cina, labo nggiling kalak Tionghoa, nggiling Cina. Menggiling cabe, bage kin ya, menggiling cabe. Menggiling cabe. Ma kerina hadir bas kulanta enda. Bas nggiling Cina Moria ndai semua hadir, je mata, je cuping, je igung, je tan, je awak, je kerina. Je kerina lang ma bancing nina alis mata. Adi nggiling Cina kam kari, Mesir kang e kari, puyu-puyundu kang kari bage, banca nak taken nge bulu mata, maka aku lo padah rehna bulu mata banci. Tapi lang, hadir, ertina dewasa. E maka, kai si kataken Paulus? Enda ngatakenca man banta, dagam nderbih lit, kami landek-landek. Landek. Landek e, kulanta enda semua hadir. Cuba akapndu landek kita, protes awak, ah, latih kuakapna, gua akapndu perlandekta. Adi awakta la nggit ikut muat bagin. Menggo bagi robot, mekin, menggo bagi robot. Hadir. Maka i bas hal si enda ikataken, uga kehadiren e bas ayat 12 kataken je, sikap ndahiken dahin pelayanen. Jadi temanta ndai, ndahiken dahin pelayanen. Sikap ndahiken dahin pelayanen. Enda sada hal ciri kedewasaan rohani, ciri sada kedewasaan gereja. Semua kita siap, sikap ndahiken dahin pelayanen. Ertina, sikap ndahiken dahin pelayanen e kai? Berusaha, berjuang untuk memberikan yang terbaik. Arah potensi si lit bas kita ndai guna kemulian Dibata. Memberikan yang terbaik. Arah potensi si lit bas kita ndai, si ibereken Dibata secara khusus ndai, sipakeken guna kemulian Dibata secara maksimal. Berjuang, berjuang. Sekali jadi dagam lit pengusaha, maka lit supirna. Maka lit supirna ndai bas sada ingan, ngadi supirna ndai ras bosna ndai, lawes ia ku toko pakean. Maka supirna ndai ndarami pakean, apai si erga 200, enda. Erga 500 apai, enda. La lit si tergan, enda 1 juta. Si tergan ka sitik nari la lit, enda 2 juta. Ia sekalak supir bage kin. Maka buatna si erga 2 juta ndai. Reh nina si njaga toko ndai, "Adi supir kam gua maka buatndu baju erga 2 juta," nina. "Ulang tahun bosku," nina. "Ulang tahun bosku," nina, maka usahakenna yang terbaik nandangi bosna si ulang tahun ndai. Dia sebagai supir, maka kemudian ulang tahun ka supir ndai. Maka pengadina ka bos ndai bas sada toko pakean ka. Maka bagenda ka, "Enda sakai," nina bosna ndai, "2 juta." "La lit si termurahen lit, enda 1 juta." "La lit si termurahen, enda 500." "La lit si termurahen, enda 200." Enda buat 200. Adi bos kal kam gua maka tukurndu 200 nina. Ulang tahun supirku nina. Apai nge kapndu ndahiken dahin si mehuli e? Apai nge kapndu ndahiken dahin si mehuli? Ertina berusaha memberikan yang terbaik i bas talenta, i bas potensi si lit ibereken Dibata man banta. Adi aku kupilih supir ndai bagelah, aminna gia supir lo dalih, tapi berusaha memberikan yang terbaik i bas kegeluhenna sebagai supir, nandangi pelayanenna, nandangi bosna ndai. Bicara jadi supir kita kerina, gua kap kena nake, mantap naring gerejanta. Jadi supir kita kerina, siusahaken yang terbaik untuk Tuhan, siusahaken yang terbaik untuk gerejanta. Engka bas kerina kita, gundari banci sidah, serayan Tuhan, pandita, pertua, diaken, mari berikan yang terbaik untuk gereja Tuhan. Berikan yang terbaik untuk Tuhan. Bage pe song leader, pemusik, berikan yang terbaik. Guru KKR, tah siapai pe kita si lit pemere Dibata man banta ndai. Mari, berikan yang terbaik untuk Tuhan. Ertina, ndahiken dahin pelayanan. Ndahiken dahin pelayanan. Maka perpulungen Tuhan Yesus Kristus, uga maka banci kita seh ku bas si de. Lit dua rumus si ibereken i bas bahan khotbahta enda. Rumus si pemena katakenna bas ayat 15 adi bas bahasa Indonesia, "Tetapi dengan teguh berpegang kepada kebenaran dalam kasih kita bertumbuh di dalam segala hal ke arah Dia, Kristus yang adalah kepala." Bertumbuh ke arah Dia. Bertumbuh ke arah Kristus. Enda ngatakenca man banta, kai si kataken bas kitab Kolose, kai pe si bahanndu, bahanlah e alu tutus guna Tuhan. Jadi, bertumbuh ke arah Dia, mari sibabai kegeluhenta enda, kai pe si bahan kita e si inget Kristus, e si inget Tuhan, e si inget Tuhan. Kai pe si lakoken kita. Naka melala kap perpulungen e, bas ia ngelakoken sada hal lo ka ingetna Tuhan. Ingetna kang deba-deba, tapi Bandung Barat enda lo lit mungkin. Lit perpulungen e mereken persembahan meriah ukur, e maka berekenna persembahan ingetna pendeta, ngilas kal atena, e maka banna je, pendeta la berena. Jadi mereken persembahan meriah ukur pe dalam rangka balas dendam. Itu kan ngeri ka e. Ngeri ka e. E lanai guna Tuhan. Lit ka deba perpulungen enda kam, la ka kak napas kal sektorna, berekenna persembahan meriah ukur. Sektorna kal nca kelangina, kerina berekenna. Seh ku penjaga parkir pe berekenna, sektorna nca lang. E pe, e la guna Tuhan. E maka mari, yang kita lakukan itu guna Tuhan. Jadi adi guna Tuhan, bertumbuh ke arah Dia. Uga maka banci kita bertumbuh ke arah Kristus, uga maka banci kita bertumbuh ke arah Tuhan. Maka invokasiota ndai ngatakenca, keriahenna e mematuhi undang-undang Tuhan. Kesukaannya. Kesukaannya, apakah makanan kesukaan Anda? Matuhi undang-undang Tuhan. Dagame e min bas jawapen ujian-ujian tah kai gia. Lanai bakso, Indomie, kai, lanai je, lanai je sidi, tapi ndalanken si ngena ate Dibata. Itulah kesukaan setiap anak-anak Dibata. E maka, perpulungen si Tuhan Yesus Kristus, man bandu kam si peridin belin, si ngawan, si aloken. Enda ertina kita erkiniteken menjadi dewasa. Dan menjadi dewasa itu dengan kita hadir dalam setiap kai si banci kita hadir i je bas potensi si ibereken Dibata man banta. E maka, bertumbuh ke arah Kristus. Ras, enca kam ngawanken e Pak Ginting, jane Pak Ginting, masih denga Pak Ginting. Enca kam ngawanken e keriahenndu matuhi undang-undang Tuhan. Malokin kam pemain skater malang. Sekali-sekali ri. Oh, jadi lanai keriahenta main skater, tapi keriahenta matuhi undang-undang Tuhan. Pak Purba sekeluarga, megi kin ia, Pak Purba sekeluarga. E pe bage ka. Keriahenta em ndalanken si ngena ate Dibata. Keriahenta memahami kai ndia lit potensi bas aku. Bas potensi si bas aku e, bas kai aku banci memuliaken Tuhan i bas dahin-dahin Tuhan. Elah perayakenta kerina sebagai kalak si erkiniteken man Dibata. E maka hati-hati kita si pulung enda. Lo keri talu kita ban kalak enda. Lo keri talu kita ban kalak enda, kan bage ia? Lit kap perbedaan baru lahir ras lahir baru. Kalak enda baru lahir e, aminna gia enggo metua. Kita la kuteh kita lah, kita enggo lahir baru, teh lahir baru, teh baru lahir. Kedewasaan kita ditunjukkan dengan uga kita banci lahir baru. I bas kerina hal si lit bas kegeluhenta. Dibata si masu-masu, mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas kataNdu si enggo ras-ras ibegiken kami, malem ate kami. Enda kami banci jadi, Bapa, selama enda ibuni-buniken kami potensi si lit i bas kami seh maka lenga malem ate kami, lenga meriah ukur kami mereken, persembahken potensi si lit bas kami e guna kemulian gelarNdu arah dahin-dahin pelayanan i tengah-tengah gerejaNdu. Enda kami, Bapa, pasu-pasu kami, bahan Tuhan maka turah perukuren si mbaru bas kami. Maka setiap potensi si ibereken Tuhan man kami, alu dem keriahen ipakeken kami guna kemulianNdu. I bas kehadiren kami, i bas kerina dahin-dahin pelayanen i tengah-tengah gerejaNdu bage pe bas kegeluhen kami setep-tep wari. Pasu-pasu kami, Bapa, i bas Kristus Yesus. Amin.